Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggín bála asó. Hás gorí añár video zará sór, tará ziyót asó yíyot bála asó buli acá gorí. Añí video cúru no goríbar age, añí ei video or purpose án buzái dito sair. Táke onorar loi zodi video ba relate gorí dito gele sai fariba, ar noito gele skip gorí zai fariba. Acá gorí beggínolla relate goríbo, ar kiyólla hoilé ibá óilde uggwá informative ar awareness create gorí de video. Hás gorí zará camp or mazé asé, 1.3 million manúic Rohingya, beggínolla relate goríbo buli acá gorí. Toi añí ei video ibár mazé ziyán main topic loiyóre hotá hoiyum yían óilde kidnapping. Añára camp or mazé 2-3 bosór, 4 bosór dóra beci concern gorí de ekkán issue óilde kidnapping. Manúic hár time ot dhorot táke de yían óilde kidnapping. Onora beggíne zano, goto hoddin age ekkán case, kidnapping case, fura camp ore ki goijjé? Fura camp or maincór dilore báñgi félaiye. Ziyán niki Alhamor case. Alhamore kidnap goijjé, tarfore kidnap gorónor fore zibá tiañ dabi goijjé, tiañ yó diyé, tarfore yó ítare ziyata ferot no de. Alhamor case yían beci deri no óite, 2 dinor bútore arekkán añára goto háilla ódode uggwá gura maiyafua kidnap goríyore ransom magibálla video release goijjé. Héndilla goto bosór uggwá gura fuare meçir mazé eddó gañra eriyare ransom adai goijjé. Again and again gura fuaindóre kidnap gorér. Yar baade dhoóñr manúic, hoicca fuain, noróinna fuainó kidnap gorér. Tóile kidnapping yían ekkán beci ekkán dhoóñr concern gorí de matter boni giyói Rohingya survival olla. Tóile añí kessú ei kidnapping or related fact ókkol onorare buzáibolla kucíc goijjúm, ziín añí observe gorí lob fai. Ar kessú keéngoillá añára ibáre, ibáttun mukti faiyum, bon gorí fariyum, hoddendilla ziyán añí báfir, ziyán añár matát asé, ziyán añí thárir de héndilla ekkán step loile gom óibo, héndilla kessú solution onorare añí buzáibolla buli video ibá banaidde. Tóile ekkán hotá ki hén óile, honókkán crisis, honókkán issue, honókkán mamala zodi uçái dite gele ziyán fura koumore, fura community re loi relate gore, héndilla issue ókkolor mazé sai tákonnan bála no. Kiyólla hoilé aijja ekzonor fua kidnap goijjé, ar din onor fua kidnap gorit fare. Aijja ekzonor bái kidnap goijjé, ar din onor bái kidnap gorit fare. Tóile beggínottú mili zuliyore yíanor mazé húciyar onnan ar yíanottún hefazot tákonnan beci zoruri. Tóile héndilla ekkán hamore zodi anjam dibolla, yíanor mazé zodi honókkán change anibolla zodi sinta gorá foredde gele, ekzonor sinta loiyore ham no, ekzonor kucíc loiyore ham no. E thaimor mazé beggínottú ekku fúañti aá fore. Tóile ekzon, duizon, tinzon gorí gorí barbar zehón óat asé, añára zodi e foijjonto yó zodi nizam mari sai táki afsus zahér gorí, tóile ham no óibo. Foila cúrut ei kidnapping kiyólla ódde inor root cause añárattún báfiyore sinta goríyore bair gorí fara foribó. Tóile añí uggwá, añár hísabe añí observe goríyore ziín lab fai, dui dhoilla kidnapping camp or mazé, camp area r mazé soler. Uggwá óilde camp or baire kidnapping ó, manúic kidnap gore, ar uggwá óilde camp or bútottu kidnap gore. Onora kiyal gorí saiyó, camp or bútore ziín kidnap gore, ín óilde beci gura fuaindóre gore. Ar ziín camp or baire kidnap ó, ín óilde dhoóñr manúic, noróinna fuain, ziín ekela háliga movement gore, endilla manúicore target gore. Tóile zehón dui dhoilla kidnapping sole, tóile zará kidnapper asé, criminal asé, tará yó dui dhoilla, tarár thought, tarár strategy yó dui dhoilla ówa foribó, ítara ek ói no faribó. Tóile añár zana mutabek, añár observation loi hoito saidde, zará baire kidnap gore, tará hoito gele uggwá professional criminal. Tarattún team táke, tarattún hátiyar wagaira táke, tarattún mane resource táke, manúic uggwáre zobordosti gorí loi zaiyore honómikka bañdí raibólla. Zará camp or bútore fuaindóre kidnap gore, ítara añí zeddúr buzíyore lot fai, ítara heddúr professional no, ítara heddúr yían long term gorí aidde ham no. Tóile ín hon tará? Tóile añí zeddúr buzíyore ot fai, Hé mutabek hoitó gele, añárar kemor mazé ei kidnapinor age arekkán dhoóñr biyaram asé, yían óilde zuwa kéla ar dana há. E diyan cise noróinna fuain óite ar zará jobless, hás gorí fura thaim fura din eénte kessú nogorí furai din dila maincóre, cisine bicí borbad goijjé. Ítara addicted ói giyói, kessú dana há loi addicted ói giyói, kessú game, mobile game, mobile gambling kéla loiyóre addicted ói giyói. Tóile ei diyan cisine bicí thiañre hosta gorá, iín honó thiañ sára gorí nofarer. Zará dana há taráttuno thiañ lage, zará game kéla, zuwa kéla taráttuno thiañ lage. Endilla yó report ókkol asé de ziín game kéla ítara lak lak thiañ ókkol 1 minitor bútore hárai di féla de asé. Ar zará dana há taráttuno thiañ ókkol zade ba zaiyé de no táke. Zaite zaite íbattúno zudi hamó no táke, income ó no táke, íbattú thiañ yó zudi hóros ówar táke, ek din zaiyóre íbattú kessú no tákibo. Háli ói zaibo. Kintu adot yían tó tái zaibo. Tóile uggúa manúic dóro, dana há, ham tam nái, income nái, thiañ fucá nái. Íbar kintu addiction e íbare fool banai félaibo. Tohón íbar addiction e íbare fool banai félaibo, íbaye crime ekkán goitté íballa asan ói zaibo. Íbaye, íbar intention óibo de just thiañ faibar. Tóile íba ki gorí thiañ faibo de yían íbattún matát no aibo. Tóile similarly zará gambling or mazé addicted ói zagói, tará zehón bicí lak lak thiañ ókkol hárai féla, tóile tarattún, tará duiyán mosibotot bai zagói. Ek óilde nizottú ar thiañ no táke ar ekbar kélaibólla. Ar ek óilde ziín thiañ háraiyé, ín maincóttun loiyóre háraiyé de táke, góttun uán yían besi loiyóre háraiyé de táke. Tóile híin abar adai goríbolla, abar dubara kélaibólla, resource zoma goríbolla, e thaimor mazé ítara fool ói zagói. Keéngorí thiañ abbar faiyum, hontú faiyum, keéngorí faiyum. Tohón ítarattún thiañ zehón bicí zorurot ói zagói, tará ki goríbo, ki no goríbo, tará yó nize baze báfi no fare. Montú ziyán deké yían, bos thiañ faibar erada loiyóre gorí féla. Tóile añár hotá óilde, ziín kemor bútottun gura fuain kidnap ór, iín óilde ei dui dóronor manúic zará addicted, ei cis inor mazé involve asé, tará ei kidnapping inor mazé mostly involve asé. Tó bairor ziín professional criminal asé, tará tó yían gorí zargói. Tóile ehón añára zudi bairor ganoré yó bon gorí no faillé, bútoror ganoré yó bon gorí no faillé, añára zudi sai táki de gile, fottí din yían tó kidnapping bari zaibo, foroborti zaiyóre yíane arekkán dhoóñr cokol di dibo, maincóttun kemor bútore táibar himmot totally zaibo, dhoror bútore táka foribo. Tóile ki gorá za? Ehón añára yían zehón ekkán community concerning issue boni giyé goi, fottí uggúa community member, Rohingya, fottí zonottú zimma asé buli añí buzír. Ki zimma? Añára tó honó iín honegonor honikiyé no zane. Tóile añára no zani baade añára boi yó tái no faijjum, añárattú yó kessú gorá foribo. Tóile ki gorí fariyum yían óilde, añár ekkán suggestion óilde, añára fottí uggúa maincóttun responsible ówa foribo, zimmadari lowa foribo, ki goríyore, ki goríbolla yían óilde. Eçé ziín añárar authority ókkol asé, zaráre security zimma asé, ABPN asé, tará yó cis iín loi ocántit. Toi tará iínoré control kiyá gorí no fare hon óile, taráttuno kessú weakness táit fare. Zen niki hone gorér, hoçé gorér, hon manúic hondilla. Zodi ítarattú sóiyi information no tákile, tará honó maincór funde funde zaiyóre no tuaibó goi. Tóile information zodi taráre, tarár hañsé no foóñsot dóite gile, tará step yían loi manúic íbaré dóriyóre sáñza di no farer. Ei information yíanoré collect goríbolla añáráttu zimma lowa foribó. Tóile onor ate hañsé hon fuawa ei cis iín amma involve, hon fuawa iín amma addicted, hon fuawa mani criminal activity r mazé step lor. Yían tó hámaka añára surrounding or mazé añára dekíyum, buzíyum, observe goríyum. Tóile añárattún cis iín information collect goríyore, tar saira mani añárar ate hañsé ziín de asé authority asé, taráre inform gorónnan zoruri buli añí buzír. Kiyólla noóile aijja zodi fua íbaré tuñí ei yían gorédde yíanor mazé eri di raikkó de, hailla bínna fuaite étte aró dhoóñr ekkán criminal activity goríbo, kidnapping goríbo thiañlla buli. Tóile añára yían information share gorít fari. Tóile information share goille ki óibo? Endilla zará iín amma addicted asé, involve asé, fuain iínoré zehón aste aste sáñza dibo, aste aste yían homi zaibo. Arekkán at the same time añára gorí fari yían óilde, tóile Añára across the camp, fura kemor mazé añára beggúne movement gorí, mani e zaga ttu lora sora, añça uça gorí. Tóile añárattún ekkán diyan raká foribó de. Uggúa manúicor fúañti zodi uggúa gura fua dekí dite gile, añára zodi suspect dóri dite gile, gura fua ibá óite fare manúic ibár loi honó concern no gore, na relative, na bái, na fua. Zodi añára suspect gorí dite gile, at least añárattú manúic ibáre tíya goráiyore fua ibá honnúa, ibá tuáñr ki lage, eddúr fusár goríbar zimmadari loonán dorhar buli buzí. Kiyólla, zodi añára endilla ekkán step loi dite gile, yián óilde, ki hoó de, manúic uggúa biyaramot foribár age, biyaramottú basi tákon hoó de híyan bóle ek nombor treatment. Biyaram ói zaiba ze treatment gorón ek nombor treatment no. Biyaram yián no óibar age nize basi táibolla ziín ham goré precaution lo, yián óilde ek nombor treatment. Tóile yá yó endilla ekkán similar añára step loiyí de, mani uggúa fua kidnap ói zar goi de kintu añára fua ibáre protect goijjí de. Eçé honíkiye hoói no, añárattú eçé CCTV, agora CCTV nái, giya nái, añára identify goríbolla. Kintu at least añár zodi demake añár dile zo hoó de, e manúiccúa e fua ibár loi honó concern no gore, fua ibáre óite fare honó mikká loi zadde. Añárattú honó rudely manúic ibáre fusár gorá no foribó. Añárattú honó, ki hoó de, ibár loiyóre hoijja diyóre fusár gorá no foribó. Just ibáre buzáiba, eçé kemor mazé endilla mabala soler, añí tuáñttún yián zainto sair, fua ibá tuáñr ki. Zodi añára endilla gorí dite gile, for example, Alham zeéñtte kidnap óiye, CCTV footage loiyóre añára deikkí kessú. Fua zehón bair ói zargói, zodi surrounding honíkiye zodi fusár goittó, óite fare íte kidnap óiye de, aijja mara háiye de, yíanottún basitó. Te similarly, eçé bout endilla fuain ókkolóre kidnap gorí de eçé, oinno uggúa gura fua diba, oinno uggúa sin foriso manúic diba loi zade. Tóile añára zodi honókkan ciz añárattún cúba lage de óite gile añára zaiyóre fusár gorón, añárattú zimma yían lowa yó foribó. Ar foittó zonottú yían amma cooperate goré. For example, tuáñr uggúa sin foriso manúicoré tuñí fusár goró de óite gile, sin foriso manúic íbattúno tuáñre respond goríbar zimmadari yían lowa foribó. Tuáñttún fusár goríbar zeén zimmadari asé, tuñí tuáñre fusár goillé tuáñttú respond goríbar zimmadari yían asé. Zodi añára ekkán endilla situation create no goillé, añára safe environment, safety and security re ensure gorí no farim. Zeto security douk, zeto protection douk, añára nize baze zodi e security protection inore zodi añára protect no gorí dite gile, e protection security ine honó ham no dibo. Kiyólla yían óilde camp, yían honó, ki hoó de, systematic establish goijja area no, colony no. Tóile yían camp hísabe yíanor mazé bout dilla ciz ókkol unusual. Inore añárattún diyanot rakíyore ki gorá foribó? Mane hefazotoré añárattú strong gorá foribó. Toi yían óilde añár hotá, añára zodi héndilla kessú precaution loi de óite gile, añára zodi héndilla zodi kessú step loi de óite gile, añí acá gorír ei ziín kidnapping or inottún añára aste aste azad óiyum buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.